Somebody call me, Nicodemus, comedian from Benue. Just call me, say, "Baba, you like yam?" I say, "Yes, I'm the I am that I am." Na him send me 25 tubers of yam. No joke o. I shock o. Yam full my house now. I will give you. They know now. Another person call me, say dem talk am. I do eight palm. Eight palm. This is one of the palm from Kaduna. P Classic Footwears. First time when God is Good drive reach my house, oh, deliver carton. See with God is Good. I never see am before. Dem knock my door. The guy tell me say, "I will deliver at your doorstep." I shock. Dem knock. I open door. God is Good. Dem deliver eight different slippers for me. Another guy call me from Port Harcourt. He say, "Dem talk am. I sew two native for you. Send your address." This is one of the native. This is Ugo lifestyle. Listen, I've worked for it, but now I am reaping. Anyway, I want to tell you, don't envy who is reaping now in the time of your sowing. Omini since 1998. I want to say, I missed you guys. 2 weeks ago, I've not, 2 weeks ago, right? 3 weeks. About 2 weeks now, I've not been here, right? I miss you guys, trust me. All right? If you miss me, make some noise. Bless you, Lord, you are holy. And forever you are God. Thank you. Yeah, the truth is, I miss you guys, but the truth is, the show when I go, if they pay the owner of this place, e no go open. That's the truth. The owner call me now. When I tell her how much I collect for show wey make me no come. Now I say, "Ah, why I no call am?" My name is Angelica, and I'm a market seller. Call me Angelica, call me Angelica. My name is Angelica, and I'm a market seller. Call me Angelica. All right, all right. Those of you who are meeting us for the first time, I want to say thank you for supporting us. Thank you for patronizing us. If not be una, we no know where we for dey. On behalf of the management of the Dems, D77 and White Court, alongside Casely Record, alongside House of the Stalker, alongside Kevin Great Kitchen, Kevin Great Property, Kevin Great Everything, we want to say thank you guys for patronizing us. God bless you guys. E no dey easy, una go dey come every Saturday, dey buy drink, dey buy drink, dey lodge, dey lodge, dey carry ashawo, dey fuck, dey pay. E no easy. So from my heart, from my heart, I will say thank you guys for supporting us. All right? Now, for those of you meeting me for the first time, permit me to introduce myself officially. By right, I'm not supposed to introduce myself again because una know say I funny. All right, let me introduce myself. Okay, Neko Konya. For those of you who are coming for the first time, our new convertee. I want to say, my names are Ogene Kokonya, Ogene Brurien, 09B Desmond. They call me the comedy catalyst, the Otuta one of Nigerian comedy, Inumi the one of Adesope Kingdom, the other Ben Koyese one, Ego na Bom one, the Udu Brain one, Unu Mie Mie one. Listen to me, by birth I be comedian and I funny. table when he tell me the name of the movie wey dem play this soundtrack. I will pay for your table. Just 1 minute. If e be, eh? Eh? Igodo, I'm paying for your table. Please, a round of applause for this table. And I will live as one. You and I. DJ, management, I'm paying for this table. I'm paying for this table. Yeah, that's part of the show. That's part of the show. Igodo. Igodo. All right? Now, we rise by lifting others. Yeah, una don try for me. Man, try contribute. You know the way they do am normally now. Yeah. Yeah. That una table no reach 60,000. E no reach. We'll shut am down. E no reach now. No be Jameson. And two Red Bull. Oh, with fish. Una don add fish, I'll pay. DJ, wait. When I see four men with one girl, I know something is fishy. The first thing wey nobody go ever tell you about this our business be say, always dey ready to run, because yawa fit gas any moment. This one no be those yeye ashawo story wey you don hear before. Say ashawo go fall in love with big man and her life go change, or ashawo go become big madam. This one, ashawo no be work. DJ, wait. Anybody wey tell you say ashawo no dey fall in love, na lie. Dem dey fall in love now. You know how many of my friends don marry ashawo? Dem don born twins two times. DJ, wait. DJ, wait. DJ, wait. If I ask who know the name of this song, I go pay for everybody. The kingdom of God suffereth violence, and the violent taketh it by force. Okay. Let's start properly. Listen to me. You know say ashawo marry better husband pass normal girl. I'm not here to shake table. I'm here to break it. Nwoke. Una no miss us. Una no miss us. So we wan give una back to back. Yes, I'll be performing from now till 1 o'clock. So we'll go enter club. Hey, permit me. Hey, you calm down. Who dey bring that one? Who be that one? Mayogu. Mayogu, please. Mayogu. Now you know the name. Me and now that. Hey, you keep quiet. Now man talk to who get the money. Mayogu, how are you? Can you tell people when you are buying drink for to keep quiet? Mayogu, we were in Dubai together. Were they there? They are not there now. Why are you ranting? Two rich men are talking. Driver, keep quiet. I'm joking, oh, I'm joking, oh, I'm joking, oh. You be like say you dey sell gun, you. Hey, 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 hey. Mayogu, please talk to your people now. You know what we dey discuss for Senate now? Yes, now. Hey, hey, hey. Mayogu, no vex now. Mayogu, that one wey he wear ice cream cap. Tell him I'm joking. Hello, sir. Alhaji. Alhaji who? Alhaji Shehu. I'm joking, oh. You no be bad man, but you get bad boys. I beg. Hey, who be this one? Come on, come on, get out. If you get money, you no carry drink come here, dey follow me talk. See, Mayogu, sit down. Big man. You say wetin? One mumu at a time, please. 70 years old man. He never reach 70, he's 52. That's Mayogu, my friend. No be here we dey discuss una matter. Na Dubai. Na Dubai we dey discuss una matter. Yeah, dey shout, dey shout. Now you go. Mayegun, how are you? It's been a long time. How is life? How is family? Yeah. So, Mayegun friends, you know say this kind party now we call say Mayegun and friends. Now, na be the friends. Máa wo mi o, máa wo mi o. Wait, Akuwanta, where him dey? I never see am since. Akuwanta wa of Enugu, where him dey na? Big man no dey hide. Oh, oh, you see am? You see the way big man dey behave? Akuwanta, Baba, come o go outside. I wan tell you the joke. Ẹ jẹ́ ká bẹ̀rẹ̀ látòrí sógúndógójì nílé ayé. Ajá ń sáré owó jóná. Bàbá Ìjẹ̀bú ò gbẹ̀yìn. Lagos boys wọ́n bínú, wọ́n bínú pé wọ́n fẹ́ wá Bugatti. This Lagos now, things don change o. Get when he tell me say, "Oh, Akuwanta, what do you really want from me? You lodge?" I don't care who you are. Club, we go do club. Oh, manager, Akuwanta say we go do club today. Baba, I dey with you. If I don say I dey your table, e go be like say na you go buy me drink. Baba, you dey my table. First of all, before we start properly, let me tell you this. Anything you are doing and they are not paying you well, Baba, keep doing it. Oh, see Bondo na. Stone this my eye, I no dey use am. Stone this one na, you no sabi stone? Stone this one, this one. You dey say me the girl collect her daybreak money first. You no wan hear say tomorrow you come dey talk say, "Did you enjoy the show?" Nobody go ask if you don chop. Nobody go send you free money. If you no get na you sabi. Yeah, wait. I don discover people wey dey spray money for club dey buy drink, no dey pay ashawo well o. Dem come tell the girl, "You no catch groove." Na make you go see some girls dey with big man dey spray money, you go dey see the girl dem dey pick. 'Cause dem know say na that one dem dey pick with their transport. Make the money, chop money. Enjoy it. Anyway, na so one girl borrow her friend wig, wig of 480,000 for this club o, Club D77. Dem dey spray 200. Na the girl come dey follow people dey drag money. Na somebody drag the wig. How much she pick? One eight. Club don finish. I go outside. I see the girl sit down near my car dey cry. I say, "Wetin happen?" Na the girl shout, "How much is one eight? When dem dey thief wig of four eight." So please, if you borrow people wig, I use God beg you. No dey follow girls dey drag money. I don. You wey dey too serious, I just come with bet today. You wey too serious, come with bet. If you no first me die, ma die. No. Serious people na dem dey quick die o. No joke o. E dey Bible. God say, "I will use the foolish things to shame the wise." Who be wise person? No be serious person. No na, dey serious na. My friend wey dey tell me say, "Desoka, you are not serious with your life. We are not serious with your life." Dem still dey Ikotun. I dey where? No, I no dey Lekki Phase 1. I dey Orchard Road. Big boy. Dey there, dey serious na. Dey wise. You never see say na foolish people dey talk how rich men wey wise take die. I say, I dey with am na, when dem shoot am, e just go. You say wetin? I go dey Phase 1. My friend wey dey Phase 1, na him dey ask me now, say how much be house for my estate. Everyone can never be preaching love. I'm not a man of preach of love. I'm a war. I'm a fight. I'm an Indaboski. First of all, I want to appreciate Ugo Lifestyle. This last week to this week, the way they take dey dash me things, even me dey shock. Somebody, first of all, somebody call me Nicodemus, comedian from Benue. Just call me say, "Baba, you like yam?" I say, "Yes, and the I am that I am." Na him send me 25 tubers of yam. No joke o. I shock o. Yam full my house now. I will give you. They know now. Another person call me, say they soccer. I do 8 palm. 8 palm. This is one of the palm from Kaduna. P Classic Footwears. First time when God is Good drive reach my house, oh, deliver carton. See with God is Good. I never see am before. Dem knock my door. The guy tell me say, "I will deliver at your doorstep." I shock. Dem knock. I open door. God is Good. Dem deliver eight different slippers for me. Another guy call me from Port Harcourt. He say, "Des Soccer, I sew two native for you. Send your address." This is one of the native. This is Ugo Lifestyle. Listen, I've worked for it, but now I am reaping. Anyway, I want to tell you, don't envy who is reaping now in the time of your sowing. DJ Way, Izora Lifestyle. If it, no, listen, any brand wey I call, Google it, just follow them on Instagram. Check them, make you know say no be small children. Izora Lifestyle say, "Des Soccer, because you mention my name in Warri again, I've never gotten a job like this before. For that reason, I'm sewing you five suits." He delivered them on Tuesday. Baba, if you see suit, Charlie, God, for free. No be just suit o, the suit come with the agalia. Omini, you see this life? There are times you are working and you are not being paid according to what you have worked for. Persistence break resistance. Time will come, you will be paid more for working. Whatever you are doing, have a retirement plan. Like me now, when I reach 40, I go stop comedy, which is next year. This is Super Story. If you want me to stop comedy, make some noise. Enemy of progress. Woo. Jesus. No joke o. Any work wey you dey do, get retirement plan. One girl, Omini, you go know the girl now for that place now. That time when you dey stay Ikeja, back of, near Galaxy TV now. You know that time now? That shower quarter when you dey carry me go, oh God. Omini, Pekas, Pekas. You know Pekas, abi? Yes, na Omini carry me go Pekas for the first time. Yes, that time ashawo dey collect 1,800. You say, who dey talk na? Talk man know who dey follow me talk. You know say na who no get money dey hide for darkness. See Mayogun, see the way he sit down, you know say who. Mayogun, yeah, sorry na. The big man know say na him name I call na. Wetin be the problem na? Poor man can correct rich man. See am, see am, see am, see am, see am. See the way the girl dey happy. And na first time to see am o. I know this girl na. For Tinder, 2 kilometer away. DJ Way, how you take know say she dey reap wetin sow? Ah, no, na me, see, to be big man good o. Big man, na me rich man, girls like rich man, you know why? Rich men no dey stress girls. Sir, rich men no dey stress girls. Oga mi, rich men no dey stress. Which one we dey perform, you dey watch blue film? Uh-uh. And I think say you be rich man. Oh, na him dey act. I say this face look familiar. Na you act Puerto Rico girl screaming. Anyway, Mayorgun. Hello, hello, hey, hey. I'm talking to you, sir. You know why I respect big men? They don't stress themselves. If they dey with woman, no, they no dey stress themselves. You understand? Na make me dey aspire to be a big man. Na only big man go carry girl. If you never touch the girl, big man dey here. Dem fit never touch the girl. In the morning, the girl go say, "I want to go." You just hear, you know wetin I dey talk now. You just say, "Open that drawer." As you open the drawer, e go say, "Take $500 there. Go home." Who dey shout? Oh, oh, oh. You don dey with big man? No be who tell you say him na big man o. Big man. Dangote go carry girl now. The girl go come dey stress am. E no even fuck you, e go tell say, "Eh, collect two bag of salt money there." Over damn blessed, eh, no man can cause it. Make my music. All the us with the energy. Big tunes on the beat. Anytime we dey play, I want to see this face here. Now this jam, all the girls must come here. Wake up, must come. Take it back. Feel it. All my ladies, all my ladies, on the lunch. Come to master. Two masters. Yeah. Rich man don stress. You just get the next money. Take that $500. Take care of yourself. The girl don go. Na the girl dey see. Na the girl go dey say, "Sir, can I have your number?" You go say, "Don't worry, don't worry, don't. When I need you, I will reach you." Rich man. What? Oh, this dey play poverty song. It's better for every man, better for every woman. Say better for everybody. It's better for every man, better for every woman. You know say anybody wey dey talk say person too stingy, too dey beg. Am I communicating? Oh, yeah, take the shop and I dey do the laugh. No condition is permanent. Ah, poor man, everything about poor man is poor. The way he think, the way he think, Omini. I'm officially for this poverty joke o. How rich man dey buy motor and poor man? Do am for me now. Please, a round of applause. Na so my joke dey be. I dey feature people. Please, a round of applause for my friend. Just shut down Muson Center Netflix special, Spotting the Difference. Yes, he wan tell una how rich man take dey buy motor and how poor man take dey buy motor. No be set up, Baba. If you no fit do am, I go crack the joke for you. Before you go say I dey crack your joke, Baba, na make me just carry you, make you do your joke. Make una listen o. This the topic of today is how to become poor successfully. Onaibe don set me up. Na only you fit do this thing for this world. You know, una good evening. For this life, also may make money o. Rich man dey compliment themselves. Poor man dey compete with themselves. Rich man go tell him friend, "I'm hungry." The sucker go say, "Ah, go into the restaurant, go and eat. They have nice coconut rice." Poor man tell him friend, "I'm hungry." You go hear am, "You no hungry reach me o." Competition. Rich man go tell him friend, the sucker, "I'm tired." Dey hear advice o, wey the sucker go give am. "So, Omini, you are a big boy. Go to Dubai, go and rest. 2 weeks." Poor man go tell him friend, "Oba, I tire." You go hear poor man, "Ah, ah, you no tire reach me o." Rich man dey compliment themselves. Poor man dey compete with themselves. That's why when you see where rich man dey buy car, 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 to be rich go hungry you. Rich man go tell him friend, "The sucker, I want to buy a car. It's called Citroen, twin cam engine. The shocks are wonderful. I hear the car is 50 million." Dey hear advice the sucker go give am. Rich man o, e go say, "Omini, you're bigger than that car. Go for the 2023 G63. They don't come with shocks, they come with tube. The body massage seat is the best in the world. The air conditioning system adjusts to your body temperature. is 120 million naira. Buy it." E go buy am. Rich man no dey check fuel consumption, dem dey check engine power. Poor man, once that car is not a Toyota, it's a no-go area. You are a rich man, I for use to do the joke. Why use this guy? You are a poor man. Come. My brother, God can bless anybody. My brother, na lie, na lie. That one na lie. Na lie, na lie. Konga still dey broke. Now, you wan tell me say this guy dey make noise, God go bless am? God don pass him blessing since. When the angel wan come deliver blessing, you dey make noise. Wait, honourable, na so dem dey do for here? Wait, na so una dey do for here? Oba, I wan fuck you. Ah, the money no strong o. Na me just dey hide the guy. Abi na my eye dey do, abi na 200 naira? Na 200. Ah, come on, get out. I cannot fuck you. Poor man, poor man. Once that car is not a Toyota, it's a no-go area. You tell your broke friend, "Oba, I wan buy car." He come ask you, "Which car?" You come go make mistake, come say, "I wan buy Nissan." First thing wey he go tell you, "Nissan, e dey chop fuel." Poor man, the rich man no dey think second hand value. Na rich man go say, "I want to buy Tesla." The second go say, "Buy it. It's a nice car." 3 years later, that car go die. Dem no dey think am. Poor man, Tesla. Ah, Baba, if you don use the car after 6 years, who you wan sell am give? Honourable, thank you so much. You my guy, God bless you. Hey, please put your hands together for my friend. That was an impromptu performance. Please, a round of applause for him. We know Daisy o. Ah, yeah, we started together. Now we are here. Yeah, we started together. That time when they wear only short, short knicker. Now my guy now. Oh, see now, see now. Baba, he don big pass that level now. No scatter am, no now. Where you no scatter the money? What they do you now? You go dey come my show, you no know how to spray. Eh? You see the way that they throw my own? Yeah, you don scatter it. Now only one remain. Only one. Throw am, make dem believe. Throw am now. Leave that girl. Her own na transfer. Who dey pick my money? I dey count am o. Who drive? Eh? Who drive Primera come this show? Una hear one just crack joke now about rich man car. If na you bring Primera, I wan beg you, una no be two. Just stand up now, no even pass here. Do like say you wan go piss, pass back. That's rubbish now. That's rubbish. No be only me o, even church dey do this thing o. Churches dey do this thing. All those security men, if you drive useless motor, they will tell you say no space inside church. You go park for back, you dey reverse, you see Benz enter. You go say, "Ah, but you say no space." I say, "No, this one dey before." You go buy fuel. AJ boys, dem still dey throw away. DJ, if na you get this Primera, I use God beg you, grey colour. Nothing you wan tell me, you be boat. Who order you say make you come outside? You just wan know how the show be, you don sit down. I use God beg you, you don forget your work. If I was distracted, I would not be best comedian of the year. So please, I beg you, Primera, ma just call your plate number, make you popular. Triple A, that's AAA 722 GA. I use God beg you. No, I no use God beg you. I use you beg God. Baby, I just stop. Lonely, lonely, lonely. Money on my mind. Money, money, money. Girl, they are in a bag, in particular. Oh, call me, call me, call me. Out here, you don't just DJ, wait, DJ, wait. Hey, I no know say na my guy motor, no vex. Na my guy. Ah, no vex na. Hey, yeah, sorry o, sorry. But I tell you say I go make am pass you, you no believe for secondary school. Ọ bụ gịnị ka m mere? DJ, wait, when we dey secondary school, see our class prefect, see am. He dey write my name for noise maker. He no know say I was in my process. Eh? See am now. See I dey waka like who dey search. Folake don bonkers. She don dey drive Prado. She no dey talk to us again. She no dey come campus again. Dem say she go do. DJ, hey, Omini, let me jump on that joke. Rich people, when two rich people are talking, for example, hello sir, you are a rich man. Let me use you as example. No be say I really know whether you get o, but na rich men dey wear short knicker. So leave me with that opinion that you have. You get, abi? Beautiful. Sir, for example, two rich men wan talk. For example, I go tell you say, sir, I've been having itches in my palm for the past 2 weeks. Rich man, see response. Oh, the stalker. When was the last time you treat typhoid? Rich man, no. I go say that was like 3 months ago. He say, no, nah, go and call your doctor or go and see him. I say, okay, that is true. Poor man. You don hear poor man? Yeah, poor man. As he just scratch hand, he go come tell him friend. For the past 2 days now, my hand dey scratch me. Another fellow poor man. You know say poor man, poverty be like WhatsApp group. You come see the second poor man. Eh, left or right? He say left. He say money dey come, money dey come, money dey come. Money dey come. No scratch am, no scratch am. Use am rub your head. You come see the idiot. You come see the idiot. Oh, money dey come now. Money don come. The poor man go tell am, he go tell him friend, use am rub your head. You come see the idiot. You come dey use typhoid. You go use coins. Baba, you poor before or you go soon poor? Ah, how you take no poverty joke like this? Thank God o. Oh, see, when I see him, man short me. Money, you say wetin? Eating money is your hobby. Baba, for this statement, I don't know what you do for a living. They will not catch you. There is something that makes me come into your presence. No, they will not catch you. This country, dem dey catch everybody. Whether you legit, you no legit, dem dey catch you. Ah, Oga, God go bless you. Hey, you comot there now. Two rich men dey talk, you shift. Ah, all this money changer, eh? Do you know na money changer I take know say there's difference between possession and ownership? Possession na dem give you the money hold. Ownership na you get the money. For example, oh, una dey count o, dem no see, na 10 e dey throw, three, una dey count. Okay, you don broke. Another if you do it, Oh! Sell almost. No, na what? You don do, you don do, you don do, you don do. E get one joke wey you take throw the rest five. No, na just say spending money is my hobby. DJ, wait! Poor person now. Dey hear o. See how poor people dey think o. You see dem, dem dey near you. Watch. You go here, leave them. They'll soon catch them. Why poor people believe say rich men dey do illegal thing? Let's be poor. Baba, dem no go preach, dem no go preach. No na. More pity them, abi? More than suffocate. Don't suffocate them. We suffocate them. When the man talk the thing, una think say he just speak English. He mean am. I never see anything. Una think say the country hard, e never hard. From now till December 15, from Lekki to Lekki, 30,000 for public bus. No joke o. You know say one of my guy don go buy fowl wey he wan kill on Christmas Day today. Oh, Baba throw am na. Oh, lega de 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 de. Eh, DJ, wait. Oga mi, I wan beg you. I also no be highness. Shey you dey whine me ni? DJ, wait. Last 2 weeks, na so one man sit down this same table. Dey throw. I dey hail am. I dey hail am. The next morning, na my phone ring. Na the guy say, "My name is Raymond." I say, "Sir?" He say, "Raymond from the depths. I'm the one that spray you money." I say, "Thank you, sir." He say, "Don't thank me." I said, "Sir, what's the problem?" He said, "Don't tell me you have spent the money." See this life, me, I no like trouble, oh. One man thing is Hey, leader, God go bless you. DJ, wait. Person light. Wetin dem buy? See, I be big comedian. No be say I go dey perform. You call the person go just buy a night train. You call the, oh, 80 years Amatel. DJ, off everything. Mayogun money! Light it! Sanayo, thank God. You go carry that drink, eh? Waka reach Abidjan. Dey go, dey go, dey go. Dey go, dey go. Mayogun, Mayogun, just dey follow them. Oya, come back, come back, come back. Jesus, Jesus. Hey, my guy, how you dey now? Alright, see my man. Another dey show. DJ, na wa o. Oya, e don do, e don do. Mayogun money. Baba, who you dey, wetin really happen? Make we know if na man come. Ah, my rich man, your fellow rich man dey call me. You know say rich man, any small thing na dey quick vex. Say see somebody I throw money for is leaving me. I'm sorry. Yeah. Na so I go one show. Sir. Hey, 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 hey. See that girl. You no know who get money there. You just stand up, dey form MC. DJ, wait now. I'ma go meet Mayogun for him to come. You know they quick call me. For him to call me. How are you? Na young brother be this. I saw it. You know, sir, be spiritual man. Ah, Mayogun, why you come sit down where they go dey find entrance? Ah, DJ, wait. You know this show? Ah, na wow. The way you take spend money February, I know say your money no reach December. I spend my money every Mayogun, I'm here. DJ, wait, wait. Oh, na, see, na, hey, you should be mommy. Oh, yeah, wait, na, I know you, na, I know you. I go all of us go come we shut down, na. One verse, na. Oh, DJ, play song of I'm Sorry. Okay. By the grace of God, I shall win this battle. Ah, DJ, wait. DJ, wait. When I was listening, hey, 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 I mean, Oga, calm down now. Ah, no man of the UK. No man of the UK. No man of the Anambra. January, January. Ah, this I don't know what I dey talk. DJ, wait. Oga me. DJ, wait. Oga me. In any way you feel offended by my attitude, I'm sorry for my gross misconduct. Alhaji Seun. No, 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 no. Let me apologize for my gross misconduct. Okay, don't do, abi. All right. Hey, correct. I'm forgiving you. Nice one. Yeah. If many people say sorry, they for not dey jail. Pride, pride. Pride. Na my chairman friends be that. Yes. DJ, wait. Na my chairman friends dem be that. Odogwu na Kent. Odogwu na Kent, Mr. Bernard. That's my friend. That's the man that gave me 30 million for my show in Eko Hotel. He said, "The soccer, I'm not borrowing you. Spend it." Na him friends be this. I'm sorry, sir. I don't know. You know, as you wear cap, you come be like upcoming Yahoo boy. Ẹ ò rí iṣẹ́ Ọlọ́run, Àyìndé Adébọ́lá ṣe ṣ'Amẹ́ríkà lẹ́ẹ̀kejì o. DJ, hey, Oga me, my advice, see this life, eh? To talk to crowd no easy o. Because you see, as all of us sit down here, so everybody get different problem. The land give the owner. Thank you, Daddy. You are welcome. And the money wey e come, na we pay am o, but e still get permanent room. Lagos, eh? You get the way they do. So you are welcome. Sit anywhere. Now you get the land. Baba, ẹ ṣé. Where you go? DJ Wave. Oga mi know say January 2nd, Bernard go be in Nigeria. We go dey that party for. I just dey tell una, make una know say I dey on. Correct. Na my friends o, na my friends. Na so e be o, no be, see, to cook. Oga, keep quiet na, I don beg who get money na, sit down. You know say 8 years ago, if I dey crack joke, if I dey talk to people, I go dey fear. They go dey tell me, "No talk to am anyhow. Na rich man o." Baba, all of us get now. So I talk to my fellow rich men. You know what is success? If you poor, you dey go, you can get low self-esteem. You no dey know when you dey right o. You no know. Oga, imagine now, you go outside, you just see person wey dey drive Corolla and who dey drive G-Wagon 2024, when we never enter. Dey quarrel. You know say, somebody go just tell you say, na who drive Corolla dey wrong. No joke o. And you know say, poor men dey like prove point. Rich man, na e dey wrong o, e go dey press phone. You see the poor man dey sign, "Sir, I was coming like this. You saw me, I saw you too. I was flashing light." Rich man no concern am o. E don dey call people wey e wan call. Yeah. And poor man can draw crowd. You say, "Brother, abeg, confess, confess. Who dey come from this side and who dey come from this side? Who suppose dey wrong?" Poor man. And you know say people go come gather. As people gather finish, you go come dey hear things like this. Rich man no dey judge o. Na poor man dey judge. Poor man go say, "Sir, I was blowing horn. Beep, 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 beep. This man was just coming. He did not even look right, he did not look left. What, he was making call. Ah, they don jam this guy." I'm walking away. DJ Wave. As he dey explain, another poor man go come tell am, "Oya, keep quiet, make we hear from Oga." Àyìndé Adémi Wàsíù igi jẹ́gẹ́dẹ́. Títí bí bá máa wí o. Age Anke na. Wàsíù mi o. Age Anke. Àsìmí rẹ̀ ní ọ̀sìn ti Àyìndé. Kálọ̀ká dé ní mi ìyàdé. DJ Wave. DJ Wave. Na make me like, Oga mi sir, do you know one thing I respect about the rich? They don't stress. Rich man go carry woman, e no go fuck o. Example, the rich man wan even fuck. You don do like this. Ah, ah, ah. You know why they quick come? E dey think of project. Think of project because you know say if you just get cardiac arrest, next of kin. So you don release, e don release. The guy go say, "I'm not okay." You see the rich man open the freezer, there is cucumber. If I cannot satisfy you, go and satisfy yourself. You know why? There are investment. You no wan die. Poor man. First of all, poor man no get property. He that is down fear no. Poor man, eh? First of all, poor man wan carry girl. He go first ask the girl, "I like fuck o." You go go ask the girl, dey hear o, dey hear o. Oh, correct, correct. You go go ask the girl, "I hear say you sabi fuck." The girl go say, "I will try." "No, no, no, I no dey like try. You sabi fuck?" Poor man, eh, rubbish people. You go dey, sir, you go dey see the poor man dey explain to the girl. "Listen, if I no dey in the mood, 4 hours. If I no dey in the mood, 4 hours." The girl go say, "I will try my best." Before we go come start, poor people, eh? Listen to me. Every spirit of poverty, Holy Ghost. Ìgbà kan lèmi sùn mọ́tò. Àlàó. Oya, ege, ege, ege. Mayor, oya, eh. Ó ṣe olóhùn, òbójú. Na rich man go dey make love. You see say I see the difference. Rich man no dey fuck, dem dey make love. This man, this thing, you fit no even, rich man fit no come. Eh? You come hear the idiot poor man say, "Touch my left nipple." Drag am like say you wan cut am. The girl go drag, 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 nothing dey happen. Go say, "Oya, draw the left side." He go say, "Okay, draw the two together." Bite am. One poor man don tell my friend, as he tell the girl say, "Cut the nipple, put am for my armpit." Olúwa má gbàgbé mi, I want all this money. No wan take the same step wey I take last year, wey no work for me. Oh, Lord, as I dey grind, I dey hustle. Bless me with this money. Yeah. Honor your hand I dey. I say make you run am for me. Oh, if you don't make up. Wetin you get? DJ, wait. If I lost for hotel, if poor man dey opposite my room, I dey know. You no know? Eh? No be Benin I lodge. One poor man carry girl. He dey, I just dey hear, "Ah, ah, ah, ah." I no know where the prick enter. Now the girl shout, "Woo, woo, woo." I no come hear sound again. As I dey comot, na the receptionist come dey ask me, "Abeg, no vex o, which of your friend bring dog?" Oh, in this life, have money, you go suffer. Over the weekend, I was in Kaduna. And they lodge me for one hotel. The most expensive room na 12,800. I know say I will not sleep in peace. You know where I just say Kaduna. You know where I go for Kaduna? Ah! If na because of the money wey you spray me, come carry am o, you think say I dey hungry? You say wetin? E too cheap, abi? Eh, na the area wey I go na. The receptionist come dey tell me, "Oga, is it not just to sleep?" They first give me red towel. Red towel, sir? Sir, they give me red towel, red towel. With canoe soap. I wake up with, which one be beg, but I don see when I wake up with rabbit. Hey, sir, you don dey travel before, your car come break down. The only hotel wey you see, dem no on jet, dem come tell you say dem go on jet for 7 o'clock. As you dey enter, dem come give you candle. As you dey go, dem come call you say, "Take mosquito coil." Dem come give you hand fan. After you don pay o, Baba, you don travel. Sir, no matter you get money reach, e get where condition go hold you, your money no get use. Eh? Lugbe, you see wetin I dey talk. The man, dem give me candle, I dey complain. He give me mosquito coil. Now I say, "Wetin I wan use am do?" He say, "Just hold am first." All those mosquito wey dey use straw. Hey, manager, calm down now. Manager, big boy, former cultist. You dey tell am say you go manage this kind place. Na number one o for your school that year o. Busha, na dem dey call am Busha. This life, eh, no look down on anybody o. Our class prefect, wey dey write my name for list of noise maker, na hype man now. Person wey dey write list of noise maker, na him dey shout, "Somebody make some noise!" The law. I tell you say you dey around now. Either way, I wan beg you, as you are drinking, know your limit o. Know your limit o. Know your limit o. One guy, two guys drink here last 3 weeks. Na their two carry themselves go house. Two guys o. Their two come dey fall. He come dey ask the other one, "Where you keep your breast?" Drink alcohol. No be here one guy drink 3 weeks ago. Na he carry ashawo from our club inside. Go meet him wife for house. He say, as he just reach the here, sir, as he drive enter him compound, him wife dey look am. He open door for the ashawo. Ashawo come down. You know say as he ashawo come down, na he see him wife. Him eye just clear. Na he say, "My wife, meet ashawo. Ashawo, let's live in peace and..." You say wetin, sir? Sir, you know say she don go? She don go. I just dey talk o. Camera dey o. I no go flag you finish now. You go dey explain for house. You say wetin? I know your wife. No just shout. I know your wife o. Camera, video him face. Are you serious? Where you be boy boy, that table, abi this table? Abeg go sit down, joor. You know wetin dey pain me? This guy now, this work now, na him be breadwinner for their family. You are looking down on me. I no look down on am, he's down. Go sit down. See breadwinner, there be a thing for their family. Make una see who dey do well. Talk to me. Now you no tell me since. Ah, guy, they don tell me your work. Na joke o. Keep quiet. You know wetin they tell me? I dey just dey gree make you keep quiet. This is my in-law. If anybody sign me on lost here, they don tell me your work. I just dey beg you. They say you get shop for Igbara. Igbara, God bless. Igbara. You know say na una get there now, so I no go really. Eleto Odibo and they are sharing. Nah, calm down now. Ah, who invite am? You no dey quick come outside o. Leader. Eletu Odibo. DJ, play song. Wait, DJ, how poor men say they know big men? What is the connection? Eletu, this song is for you. Special dedication. Etu. Oh, that time, anything. DJ, wait, DJ, wait. DJ, wait. When I say una get money, una say no. Una dey show somebody dey request song. Una sit down. Oga, what do you want? Wasiu Ayinde. DJ, all the song Wasiu don play for him life, put am for repeat, go house. Oga, you go hear Wasiu today, you go tire. DJ Wasiu, you no get am, ma use my phone. Now the show wan start. Now poor people no go enjoy the show again now. So I wan make you vex go out, see my table. Oya, odi moju moju. Na so Wasiu be? Jesus. People go think say the show don end o. I wan beg, if na you get Camry, Mozo, they say that they fight outside. EKY 727 HK. Camry black, KJA 80 AQ. I beg you. They say Mozo put the worry. Mona too go outside. Now, DJ, play song wey everybody go enjoy now. Which of the, now I see this one. I see this one. Hey! Who dey bring my money? Come stand here. Ah, you don't know Eletu. Oh yeah. Money changer. Don't come stand here, yeah. Where do you? Mo ti sọ tẹ́lẹ̀tẹ́lẹ̀ nínú orin tó ré kọjá. Ẹni Ọlọ́run fẹ́ lọ́mọ èèyàn fẹ́. Ah. Ẹ máa yọ́nú sí mi. Oh yeah. If na you get that plate number one and call and use God beg you, abeg, go outside, go outside. Just go house, go house. Ẹni bá yọ́nú sí mi, ṣíwájú. Ìyọ́nú Ọlọ́run ọba, ìyọ́nú Ọlọ́run ọba, ìyọ́nú Ọlọ́run ọba, ìyọ́nú Ọlọ́run ọba, ìyọ́nú Ọlọ́run ọba. Mona, if you no get money, just dey count. You suppose know one, two, three. If you no, Eletu just dey throw the money. Money changer stand here now. The budget na 5 million. Ẹ yọ́nú sí mi, ẹ yọ́nú sí mi. Gbogbo ẹni bá yọ́nú sí mi o. This one wey dey stay so, manager get some o. That him shoe, e get ebo stick o. Okay. Okay. Na so dem dey smile, na so. You know the way we dey do am na for Eko Hotel. Ayi. Na people wey make AY be AY be this. Oya, let go. Oya. Hey. Where time dey, because we go see that club o. I hope say let you no dey go, we dey club this night o. For my show. Hey, I'm sorry, sir. Ah, people wey no get, I no dey feel comfortable. Shit. I'm sorry, sir. I know you now, shall be I'm grateful to. Thank you, sir. Hey, yeah. Yeah, I know you are grateful now. You don do now. Uh-uh. Small money wey dem spray now, you don dey be like say you don live your life wrongly. Why you call the verse go now? Oh yeah, sit down, you no go spray again. Sit down. Any small thing, you don dey intimidated. Baba, sit down. You dey go sleep. Where time dey? Okay, your wife don call you. Oya, dey go, dey go, dey go. Leader, na my friend, na my friend, na my rich man friend. In case you wan buy sniper, eh? Na so na baba, water wey touch prick, na dey touch brokos. Yeah, I go pay for the table now. Na make I say I'm grateful now. DJ, wait. Na make you say you are grateful. Mona dey go, I go pay for una table. I no be joke, I go pay. Mona go. No wonder you dey fear to go. Baba don dey greet me, don dey greet me, don dey greet me. I will pay for your table. DJ, Oga, wait first now. Hey, na wetin dem drink na I go pay o. If dem carry take away, collect the money for the take away o. I'm doing, I dey go, dey go, no problem, no problem. Wetin be your name in case dem ask me who I help? Edu, Edu Wondon. Mona write him name, I help am. I'm a piano, piano. DJ, wait, no, play Yoruba song o. See my crowd. People don dey vex. Oh yeah, Igbo, Igbo kwenu. Igbo kwenu. Igbo kwenu. Igbo kwenu. Oga, make we do am well. I know say na una dey rule. Okay, dem say man come. Just play am, make we go enjoy small. Now you dey talk small small. Hey! Hey! My helper, helper. Hey! Matthew of Belgium. Okay, see your guys, huh? Igbo no dey here. Igbo no dey. Wait, wait. I wan confirm if Igbo people no dey, mona let me know. Man no waste my song. Igbo kwenu. Na only guess. Igbo kwenu. Igbo kwezuenu. Ah, dem no dey o. How I take dey greet Yoruba people? Any Yoruba kwenu. Ẹlẹ́yẹmí o. Wọ́n ń retí Ẹlẹ́yẹmí o lójoojúmọ́. Wọ́n ti kóra wọn jọ o láti bẹ̀rù mi. Matthew Obejo. Hey! Wọ́n rí mi lọ́nà ilé. When I see you chop liquor, Baba, I know say you old. Baba, I no dey buy, but I know who cost. Oh yeah, Abba, your sister say una go sleep. Lead the way, lead the way. Yoruba no dey, Yoruba no dey. Calabar dey. Calabar dey. Ah, ah. Wait, na only Yoruba dey this place? Appreciation. Wait, wait, wait. Na only Yoruba dey here? Urhobo dey? Urhobo wa do? Me Yoruba. DJ, knack me Urhobo song. Your culture is your identity. That's where I'm from. Urhobo mẹ̀sí o. Hey, that is all. Urhobo mẹ̀sí. If na only people Urhobo go dance now. Urhobo mẹ̀sí. Lakedege. Which tribe be this? Which tribe be this? No go waste money here o. Urhobo mẹ̀sí. Matthew. Hey, dey bring, I dey count am. Urhobo mẹ̀sí. Urhobo mẹ̀sí. Where the Urhobo now? DJ wait, DJ wait, DJ wait, DJ wait. No now. My own town. Una no dey. Urhobo men no dey. Urhobo. Urhobo. Urhobo, why na? Hey, yeah, we no many today. Shit. Enugu. Enugu song dey. Una get Enugu? Okay, wait na. They go get artist. Enugu no get artist. Phyno. Zoro. Zoro one. Oh, Sema, wait o, wait. See, this is one Nigeria. DJ, play Zoro. Everybody, na so we go do am dey go, na so we go do am dey go. Hey.